Perjanjian Baru ini cerita. Ini firman Tuhan, bagaimana itu Tuhan Yesus waktu Dia ada di dunia ini yang masih kelihatan secara fisik. Nah, Tuhan Yesus waktu datang di dunia ini, Dia bukang badiam-badiam. Dia datang bawa firman, bawa firman Tuhan, kase tunjung itu mujizat. Salah satu itu mujizat torang boleh dengar sore hari ini. Pada waktu Tuhan Yesus ada tiba di kota Yerikho. Di Yerikho, Tuhan Yesus waktu itu Dia mengabarkan Injil. Adik-adik tahu Tuhan Yesus ada di Yerikho. Waktu Dia masuk di Yerikho, adik-adik tahu, buka jo tare, Ci, supaya nyanda mo cari-cari, kang. Nah, Lukas 18. Buka. Ternyata di pinggir jalang di Yerikho itu ada orang buta. Waktu itu Tuhan Yesus bukan langsung, Tuhan Yesus cuma lewat. Kong adik-adik tahu apa? Ini orang buta ini dia dapa dengar pe banyak sekali orang. Nah, ada iko-iko pa Tuhan Yesus, toh. Dia lia, dia dengar. "Eh, sapa itu, sapa itu?" Paling dia pe gaya bagitu, toh. Orang buta paling kalau dia badiri bajalang, paling dia bagimana? Baraba-raba, toh. Ah, paling dia baraba-raba. "Hei, sapa itu, sapa itu?" Dia bilang, "Sapa kata itu?" Eh, salah satu adik-adik dari Galilea bilang bagini. Adik-adik dari Galilea bilang bagini, "Oh, tu Yesus dari Nazaret mo lewat." Wow, adik-adik tahu apa? Ini orang buta ini, dia langsung bilang pa tu warna putih sana, "Jang bacerita." Nah, dia langsung bilang, toh, dia bilang bagini pa, apa? "Yesus, Anak Daud, kasihanilah saya." Oh, ini orang buta dia bataria, "Hei Yesus, Anak Daud, kasihanilah saya." Adik-adik tahu, orang-orang bagini, "Eh, shh, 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 badiam, jang mo bataria." Orang bilang bagitu pa tu orang buta. "Eh, jang baribut, jang mo bataria." Kong Tuhan Yesus dapa dengar to. Oh, katu dang, kong Tuhan Yesus bilang, "Bawa kamari itu orang buta pa Kita." Oh, orang bawa. Lalu Yesus berhenti dan menyuruh membawa orang itu kemari. Dan ketika ia telah berada di dekatnya, Yesus bertanya kepadanya. 41, apa yang kau hendaki supaya Aku perbuat bagimu? Jawab orang itu, Tuhan, supaya aku dapat melihat. Puji Tuhan. Ini orang buta ada minta doi? Dia ada minta apa? Sembuh, toh? Dia minta kesembuhan. Dia ingin badengar. Hah? Badengar? Yo, melihat. Dia ingin melihat. Dia bilang, "Tuhan Yesus, kita ingin melihat." Apa yang terjadi? Tuhan Yesus bilang apa? Tuhan bilang, "Jadilah sembuh karena engkau punya iman." Coba, coba baca. Ah, baca, tidak apa-apa. Kalau di sekolah minggu belajar kan ini sekolah. Lalu kata Yesus kepadanya, "Melihatlah engkau, imanmu telah menyelamatkan engkau." 40. Ayat 43. Dan seketika itu juga melihatlah ia, lalu mengikuti Dia sambil memuliakan Allah. Seluruh rakyat melihat hal itu dan memuji-muji Allah. Puji Tuhan, haleluya, luar biasa. Ada badengar tadi semua sudah baca? Tuhan Yesus itu luar biasa atau tidak? Ada. Sekarang Anti mau cerita, dia punya maksud-maksud ini buat adik-adik di sore hari ini, toh. Ini kata orang buta, Tuhan nyanda ada jama dia lewat pegang supaya dia pe mata balia, toh. Cuma adik-adik tahu kiapa ini orang buta ini tahu bahwa itu Tuhan Yesus itu anak Daud? Nah, kan dia buta, toh. Kiapa dia tahu tu Tuhan Yesus itu anak Daud? Daun, kang. Nah, berarti ini orang buta, Aunty jawab jo sendiri, kang. Berarti ini orang buta ada badengar. Ternyata ini orang buta, biar dia buta, toh dia ja dengar-dengar orang ja bacerita. He, tu Tuhan Yesus itu, dia itu keturunan Daud. Kong dia itu mampu menyembuhkan, dia itu mampu, apa, melakukan mujizat. Sehingga ini orang buta ini memiliki iman, memiliki percaya. Adik-adik saja toh bisa melihat tu mujizat Tuhan. Oh, waktu tu banjir bandang di sana, kang. Aduh, dia kalu tu orang-orang di sana ada kena musibah. Torang di sini, torang ja lia toh. Torang di sini ada aman, aman. Torang bisa melihat toh. Torang bisa melihat torang punya Uncle Romi, toh. Torang bisa melihat tu keindahan Tuhan da ciptakan, ha, toh. Sapa yang pernah pigi di pante? Gaga tu pante atau nda? Gaga. Karena adik-adik dapat lihat. Melihat. Orang buta tadi dia kalau lihat, nah. Dapat. Nda. Sakit, coba kena pasir tuh. Toh, ketika dia lihat tu pante, toh, torang dapat melihat. Bersyukur torang di sore hari ini bisa melihat tu mama deng papa. Ini orang buta ini, dia cuma mendengar. Ternyata biar cuma badengar, toh, bisa jadi mujizat pa dia. Jadi, kalu ade-ade datang di sekolah minggu, kong badengar firman Tuhan, ade-ade akan mendapat mujizat. Mujizat. Toh, ini orang buta saja, cuma badengar, ade-ade dengar, badengar. Ade-ade dengar Aunty Mesli bilang, "Jangan baribut kalu baibadah." Ade-ade ada dengar atau nda? Dengar. Berarti ketika ade-ade dengar, oh, kita tahu itu baribut di ibadah, main-main di ibadah itu nyanda bagus. Toh? Karena ada badengar. Ketika torang mengalami masalah atau berdoa kepada Tuhan, "Oh, Tuhan Yesus, kita membutuhkan sesuatu ini, Tuhan. So mo ke sekolah, Tuhan, kita punya sepatu, Tuhan, so ada tu bahoba di muka." Toh, aduh, karu itu mama karu belum da gajian. Mar, karu kita punya sepatu ya, so batang. Ada tu bahoba rupa deng tu apa tu di, bacerita apa itu di panggung boneka. Di bahoba-hoba begitu. Oh, itu kita punya sepatu, so ada tu di bahoba begitu, Tuhan. Bagaimana kita mau pi sekolah, kang? Teman-teman anak semua lihat. Adik-adik kan badengar firman Tuhan, toh? Nah, adik-adik bisa begini, kita ada dengar tu Tuhan Yesus bisa melakukan mujizat, toh, yang nyanda ada menjadi ada. Ada. Toh, itu Tuhan Yesus ada banyak beking mujizat. Toh, adik-adik punya doa biar cuma pendek-pendek, Tuhan dengar. Sedangkan ada tu ada berdoa kong tasala bicara, mar dia punya hati sungguh-sungguh pa Tuhan, Tuhan dengar. Tuhan berkati, Tuhan. Ada singa di muka pa dia, dia berdoa, "Tuhan, Tuhan, Tuhan berkati makanan dan minuman ini." Padahal singa so mo makang dia. Padahal dia punya tujuan, Tuhan berkati supaya dia singa nyanda mo makang. Mar dia berdoa. Lantaran kalu adik-adik belum terlalu tahu berdoa toh. Mar dia pe kata-kata lain kali sudah, "Tuhan Yesus, berkati makanan dan minuman ini." Padahal, "Tuhan, tolong Tuhan supaya ini singa ini nyanda mo makang pa kita." Tuhan dengar tu hati, ade pe sungguh-sungguh. Di sore hari ini, di awal tahun, toh, di kali pertama, Aunty Mesli, Aunty Rulita, Aunty Maggie, Aunty Romi, boleh ada yang ade-ade di awal tahun ketika torang datang beribadah kepada Tuhan harus dengar-dengaran. Anak yang dengar-dengaran itu selalu badengar. Atau ada tu pongo di sini? Ada tu pongo di sini? Ada tu dia badengar? Ada. Berdoa dalam nama Yesus. Tuhan mo kore tu telinga kage ada tu kotoran ona. Hah? Nyanda. Pasti mo sembuh. Toh, kalu nyanda ja badengar, pasti mo sembuh. Karena apa? Adik-adik kan so selalu dengar tuh. Sama dengan tu orang buta ini tuh, dia cuma menghasilkan mendengar. Betul deng tu firman Tuhan ada bilang toh. Ketika torang dengar firman Tuhan, torang pe iman bertumbuh. Kalu torang nyanda mo badengar, torang nyanda tau apa-apa, to? Kalu ade-ade datang di skola, kong cuma bawa tulis, tulis, tulis begitu, kong nyanda ja dengar apa ibu guru ja bilang, ade-ade mo mangarti ato nyanda? Nyanda to. Begitu kalu ade-ade datang di skola minggu, belajar itu skola minggu bukang cuma istilah ade-ade pe pikiran ibadah, to? Di skola minggu, skola minggu, skola Selasa, dulu kan Rabu Gembira kan. Sekarang Selasa Gembira, dalam arti torang belajar bersama-sama. Aunty, biar so jadi aunty, musti tetap belajar. Pi di rumah babaca. Oh Tuhan, kita musti cerita pa anak-anak. Sapa yang da nae pohon, nah? Matius atau sapa? Dia da dengar-dengar tu Tuhan Yesus. Kiapa dia tau tu Tuhan Yesus itu anak Daud? Nyanda ada orang bagini, "Hei, buta. Nih, mana tau tu Tuhan Yesus itu, dia itu maha pengasih, maha pemurah. Eh, buta, ngana musti dengar-dengar." Nyanda, ade-ade. Dia cuma dengar. Mungkin dia dudu-dudu di muka, apa, di muka, apa itu bilang? Jalan. Gerbang. Gerbang. Sementara dudu di muka gerbang, dia dengar orang bacerita. Oh, tu Tuhan Yesus itu anak Daud. Dia ini berasal dari sini. Kong dia melakukan mujizat yang luar biasa. Toh, yang anak nakal, dia mampu kase beking dengar-dengaran. Yang anak kabal-kabal, dia mampu beking anak yang manis. Toh, dulu tu anak-anak Korma itu, aduh, kalu di ibadah, Uncle Romi, waduh, bacerita ona apa, TikTok atau apa, kan yang tau. Mar skarang, karna dorang dengar-dengaran, Tuhan jamah dorang punya hati supaya jadi anak yang manis. Ternyata tu pohon korma, kang. Iya. Pohon korma, dia punya arti salah satu, dia manis. Nah, jadi anak-anak korma, anak-anak yang manis. Anak-anak apa ya? Anak-anak manis. Kase tunjung tu anak-anak manis. Jangan sama deng tu da maso sini tu, ada bilang keluar di sebelah sini. Anak-anak yang selalu mendengarkan firman Tuhan. Ketika torang dengar firman Tuhan, menjadi anak-anak yang dengar-dengaran, apapun yang torang pe keinginan, toh. Kalau ade-ade yang dengar-dengaran kepada Tuhan akan menjadi seperti orang yang buta tadi, toh. Orang yang buta ini, dia ini dan seketika itu juga melihatlah ia lalu mengikuti Dia, Dia itu Tuhan Yesus. Ade-ade, nanti mau bilang ya. Ade-ade baca ayat 43. Dua, tiga. Dan seketika itu juga melihatlah ia, lalu mengikuti Dia. Stop. Stop. Mengikuti Dia. Dia itu huruf apa? Ada tu Dia di situ. Huruf besar. Belajar nih, kalau di Alkitab ada tu Dia, Dia itu berarti Tuhan, Tuhan Yesus. Kalau Korma, torang aunty uncle, torang saling baku dengar. Dalam arti ketika torang nyanda tau, ketika torang dikase tau, torang pasti mengerti, toh? Torang akan lakukan. Sama firman Tuhan di sore hari ini, torang berdiri semua, torang akan berdoa untuk firman Tuhan.